Marshall'da mekkoy kerdi çame выпуски эфири. Латса дозит лархме адол кердириш. Докка юатсаш халица чизун колгаргашна газгаша петрахалар мекде евкони анемски. Коммунальный декор حقول دربوه لدر خلاري سحاق عباخر خوش كرخوش ضغوطهم البيتر خلقوا لديها شقيتج. مسز دقوات تجبو قلب سنة قش قدتون صورت يعني قان جمع بين أحتاسين الحريور في أنطلقين. Республик правительства отставка яхтай. Схам яхдаз бузитер балқета чеши дахуш. Цу яхчох правительство балхош шойқ ахигам аргиош бармеда бихабат. Махита дачақ яхдатсар шошт хашкот теди қырыш. Издуқаш деқи патчақин программыш дия юалерцы федеральный адалц бартил барц дузинды. Ваша кетри яхдаз белгу деқыр керт отмалатыш правительства схал ирдақ дезик. Хан юқа правительство председатель волш қахигыш оглы халқ председатель халқы заместитель хан цечу алихан. От министра кабинета Керт Кульгуха харжал цанюка жди qarışqaç жили шобы халк сумекти қахигарыш. В регионе что дуазул арха теракт ялярха ханыч ухденош халица жзун хойгаргош на хазаваша кетрхалар мехте евкони анюнзбек. Қетачи что да класс бар муниципальное образование Кертела Крыши Кырымза совета болбой. В течение последних дней Федеральной службы безопасности были проведены оперативно-розыскные следственные мероприятия как на территории Республики Ингушетия, так и в городе Москве, где задержана группа из 5 человек, которые планировали, по имеющейся информации, совершение терактов как на территории Москвы, так и на территории Республики Ингушетия. Сегодня родственники этих 5 находится здесь, главы сельского населения тоже. Зайтняған Ахмад Атихар Цутабан Кертелята игил олж қамаштығыр террористические организации эмиссархан Саутиеви Цунтиххан Пхасаги Ухшар октябрь бет контртеррористические операцияда хачба белки. Цухаqa hazlica bakış kegişne gargışna hatşi qamelde jmekda sanyoq kerdekir şoydezlıştı dualdi dekir deshti nonuştı dujturki. Fıtıqaya çatsan okudur gel kuşta derk ham keçidiya Москве абага, Москве нагбаби, ух нагбаби, цан хамидан тизбаго. Сун аздагвалац ценьетая, цубау берж, цубау берж дагвак, цар берж дагвак, хаму дай болыш, шаму нуаной болыш, шаму ежели болыш. Аж басун дагвакрыш. Шам бези, азкан оз ахош буша. Лос берж ахош бу, баргиш дуатырж ахош бу, бал буатыш. Алхамдулатыш, пабуатыш, шари болхи, светский болхи, муча болхи. Аз де хамдат, адл болхо халармар. Аз де хамдат, имам болбиш халармар, идишас халармар, тариката болш халармар. Аз де хамдат, ушколи бол халармар. Аз де хамдат, болбиш валса, сор шабина, моджахет такой-то, мне такую-то сумму отдай, я аж ладуатлин де. Азмар мучит ведуцер. автоматиш хаяга герс хаяга да хам хаяга нусугат шуца мышлю цдакамал каждый бета хагул беш каждый бета телевич камал жерду зжвол я помню шедизла дуалным дес да хастам бу бац беш халицап сут тохки дер кам тохки а шо хади грмалада чук дал дигаташ шола асн цадл душан шодат сахам хули чисто сердечные показания досудебное соглашение оформить той, суд кезга тох пишем. Ваенц, что ти, вешто ти, дахам дастрокус. Лахтер жда. Что зулм хошти қайниспан векегнах мершаш вахре бирза масяк масал долдер евкони анюнсбек. Шашки яхардат етішхан буатырыш буабе мотигиш белгали харцу. Хал буабе ржболчан соути ржболш. Меалриас, телевизиш меалриас, ванах. Уабе чантин маз ханрыш. Нашбага, хашбага, вулық лел дярыш. Аттылыш, адыл каделыш, сек бизағы каделыш, ғона ғасыда дыша. Хоушан адла, дәрік хоушан.
Никто не послушался. Шиء марат хатвин. Шиء لها تسوات. استرجع كاتسا شيء حتى اشتي خنت خير خنت خير يترمي حبان برتخو غير حدا ندر يعني صار ترمي حش من درك حم حش تكون خولتات كاينه خلرا ولق ده يد وجد الرا مشن ده حشت خود سمع ده يغير تيجي عادل مشن بريريت ده مشن زربشات كلي قيو الحمل اتشلا يلي عادل بري شدي على شداجه قبات عزولي شدي على شداجه خوتش زربشات هي حيولك شي سبيسيال امبراطوري از ويميت يا عادل إيش حق لي تابات ده بروسيا قمنا لي تادير داد وجد داد دحي تاب سبق حمي عاد تسرق حب يحكي بالشوش تخون ساقة حمدات داوج ندا خصوصات مش تد تحال أدم تربواتج تحمي ياغج حور سيري أقل إسرتش حدير اجدلا غلقا غلغي بياج وقديش ديجا اوز حقي بها ناغ يقلي بيغا ناغ تسو كمان تلاش سوي بواكر يري بواكر ار نسدر بواكر قور بي بواكرج بس ده بيدو تسر شو بيارده شاش تخوحم خاتن اخوش مقدشان خاتن أخوش ميدشون يكون أدلام خودشون поэтому шесть арчар каналдуцин бысачарк дехайся лолош каналдуц даво цар цани маз малхан шон дик болдуш ек хон дик воз хайвиши цалелерш шон дик бош шейтонгиш цаленерш ана артаги цар даштан луқдаша қанлом шинква зон дезастертхон تخشن سا خنبير تخشن سا ماز خمسان لاش تغوش خدو وقان شيكانك حبيل كانك حيقان هم أدلا أتقولا يب دقال اجمو قالوربي بس أرجلوربي غاز قواتشم ألشبر اشت كمنار ندي قرباخر خوشخان عددلر ديتر ريسبوبليك خلقو مدادي حجفاش قطري اسقيتي چداي هربهند كمنار نقواش ماخشواش تحدي تيقرج بارمل تيغدي يخش باخر خوشكر دوقلوت قمشخلر بيلغل دوق اسقميل دوقش دقيقه لغوت جوج بوش ناخردولك профильный комитет дуақыш хош тхет чох льготникаш жди қырыш хадеттер дуздын халтарло республик рус айоч министерство с категория не қибош не яхшот бар милелиш сағалар белхро яхяз белгал мадақыр газ вул қабуш болғо шаш бақдер готникаш зыл диқрил бақ боғой уж бассен это асхал хуслу душ сақытайпы болу бастахыш парламент председатель волч йоло зелипхан белгал диқр таханарштина не ахсаду уждол схаттыр хал идр соқ издашқыр неқ депутаты жтоқы больки سحاق خدا تعبيروا حقوق شوالي اسخام دقوا تدي بيالر سو غاز وقا بوش بوخلوشك. Мы, когда готовились к этим парламентским слушаниям, мы прекрасно понимаем, что, конечно же, у нас есть злостные плательщики. Мы, конечно же, понимаем это. Мы видим, мы знаем, мы никогда не говорили, что мы белые и пушистые. Мы никогда этого не говорили. Но мы говорили, что мы, население республики, граждане Российской Федерации, такие же законопослушные, как и жители других субъектов Российской Федерации, что мы готовы платить за потребленный газ, но за непотребленный платить мы не хотим. Это прозвучало на всех встречах, вот я еще раз подчеркну, на всех встречах депутатов Народного собрания, главы республики. То есть, кто общается с населением, они тоже видят эти проблемы. Вы знаете, так больше продолжаться не может. Мы хотим сегодня, участники парламентских слушаний, помочь сегодня коммерческой структуре, которая продает нам товар. تغنيان قيورت ترجستنا حالي حديلر غلغي قمن تغزاج بيت يعني عن جمالنا والتسيلينج وريسبوبيكير سنة تمر بريتي داق واشبر هريم يقرب كلج يتصاري أدقى برج يازم هوجن قلم دقع خوجبر اشت شيديا واخر قلبنا اشتلات سكر دقر تمتي حي خاش يعني عن مريم زدرج زوج خلر تاسيوم نتاب ديشيل خلر تحيج دقنق واشقي تابريان قنجيورتر إشكولي تغزا غلغي بيت $20 سنتر خيوت إشكولي وترجمة داخل تاسيلينج ويميخ كتصو دوازو أرح ديك ووزشفول أصوخ بيتيческий сборник архица поэт поэзии классик وان белговяв хатсилинг хадиларыш бар яндняқан тайпыннах
Поэт вайцвац дукка елец нқолым ханза димбы, ырдешаш бақ дежи яднял жамалт шинтех етаганс. Оғыз гулбен чардуқ дейтір цогляца, үш цинстиха жеозы же дуазун араха. Ғылғай республик мехтят ирық кяхт дейшірық мероприятий бяққа чашышт. Выражаю благодарность от себя лично и от народа Ингушетии всем, кто имеет отношение к возведению памятного бюста, кто сегодня вместе с нами пришел почтить память великого сына Кавказа, руководству Республики Северная Осетия-Алания, пригородного района, руководству школы за то, что они приняли решение увековечить память народного поэта Кавказа и Ингушетии. Сестих ажмасы бош дешір хождикеус, хар недекче души дош деш, хош ажмасы не теркут озыр долморыш. Мне бабушка тихую песню свою певала, на грудь мою слезы роняя, а в сердце свинцовую ношу таю. И мучит меня эта тяжесть седая. Хокер хаизер России сила сортын чолждукаев Николая Силинг хадеш. Ухтай партии долчна хакетя белхыш мастыйол агу теркали едуцу. Цинкут ниса язе дол шибог дабул балях берик поэт вахр нихтах Кырдзукаев. Я думаю, что работа так всем понравилась, конечно, но мне тоже. Иногда, мне не всегда нравится, но мне эта работа очень понравилась, потому что сама композиционная часть, вот то, что тумба, основание, на чем стоит бюст, все это архитектурную часть, которую прорабатывал я, отдавал. И все здесь вместе работали с удовольствием, потому что это такой значимый человек. Ухтай парч мероприятие желал харч республикарс бузым чабой амбелгылдыр херемекрш политический векылыш. Хеттагын рждина эгр кертердерде поэт началалык мах отбежна хылыр. Колыму бузым чабыр мехтил кушуач техенди кетимлу. Это замечательный поэт, который очень любил и свою родину, и весь Кавказ в целом. Его творчество известно в Осетии. И я думаю, что дань уважения этому замечательному поэту – это то, что сегодня школа названа дачном Северной Осетии-Алании его именем, и то, что ему к 100-летию со дня его рождения открыт здесь бюст. Очень хороший, очень красивый бюст с замечательными стихами. Сегодня действительно праздник для всего района. Посмотрите, сколько людей, сколько гостей. Конечно, пользуясь случаем, хочу поблагодарить всех организаторов этого мероприятия. Хочется, чтобы в районе были такие мероприятия, важные для района мероприятия, и чтобы были такие великие писатели и в Ингушетии, и в Осетии. Хет школ актовый зал чашиш для концерт оттер. Мероприятие дақла сырдох Москверц айени янняға Жамал Дю Амариям тқаяқ шуден хани издаваты жесачхан. Тағанч арязи оржду цущинкас каздак оқыр исфасагвар иқун волчхан цудя хачтул мехляца. Он жил правдиво, он говорил правдиво, он старался быть честным. Это очень важно. И поэтому его поэзия, вот на постаменте этого памятника выбиты слова, не исчезнет ли, как он будет понят своими потомками. То есть он вел себя ответственно в той своей жизни, ответственно перед будущими поколениями. И вот, наверное, вот это самое важное. И я рада, что это его ответственная позиция тогда, как человека и поэта, сегодня она торжествует. Янняған Жамал қолымыз мәсінен дезлужды. Вайқымын еқеге түртсі забытсын қахегім яқыжду циргу беншар. Hans bijstudie is zwaar, Hans is daar weer dik chemie. No is wat zeg, zo leelde is ook dik is gaan weten, is meestal berket gaan goed dat zo. بركتي موتي قير هنتصوخ تطلع تخبير ويمسني ديزل من بيش وي بودو شميس دال عندلي ديك تحم تح خد قص شيء مالدر شيء مالوا سجوا داق غلقش حديات وص حديات يالش وياهي خلرا قمن يا خلرا قمن يا يولجنا وزاشا قيت بيوست او اتيا بيوست او اتيا بامتنيك يشكول خوزيايتخ تويايتخ تا نخ كذلك مصفى نخ بعشاتي غبطة بريجي إنجوشيتي أسيتي بيساتي لجبوز
بيت الشيء اللي شي مسز نيخ دقاش لاحترق تقوى بيتل قواتر يوازن خوخول حارق من يقي تقشيكو يواتج يعني عن جمال سارق فعل الشيء آلر أرح جبوز ميق من بوليتيكا خيزار بنية خوامي مينيستر وولش يولي أولان تدحيان قنجي يرتج باخر خوش داخن ديقر تركل تدجديتي شوز داتر أنت تيقرتسو يرى ويقمن واتسج ويدرجش دي هنا رسي ويدي رسي فيدراسيون أدق رسي فيدراسيون سيبرن كافكاز تأخذ يوازن خموري أختي بار بولش بوادي هويدي هن تأخذ بولش بواد ناخدي هنا قمش بعشق وزج قمش تيقي برت ليل بج توتي بار دق دولش دو أغن يوازن خويدي أغن دي هن يازد دولش دو دي أغن دق بريز فيدينج دق يساري دي هن دق قمن يقي برت غاس قمت الإياش دي هنا أون بأيزي از أبنياشي فاكتور يقضي هنا национальной и общечеловеческой культуры يقصدي. يعني عن جمال تنبول يوازن خوي واخر دت عدابوخي شارليل باتنياق سيردلر نياق ديغاش كتسار. وطن يا جم ساريتم نياقان سيتلانا دوق نياقان آدم كيرت خامش. Экстремизм олч деш маан вейкуш барышт мадar дозитыш профилактические мероприятия да хербуру колорч цуалач школе. Дешер хошт скамел иргдекар шахр районышка дешер учреждение клигл хоши ден векалыши дешер хай элмахайоч министерство бухоши. تخنرشتينا انترنت بوزمي غول دا حداج ظلم كرد قاتش دين حقا ازولك مشطات تيصير ديشر خوشت هتسو اشكولي بوسو بروكي خجوش عالم كير خوشت يوزيتر تيريزم غلش ديشاي بوسو بنا يغير يقوماتك بوسو ساغوي بوقويات تحق ساغوي بوقويات سنسين تقود بوقويات سنروسقا تقود بوقويات اشتدي هنا ساغي سي لوردش نا هايق برت خبو مصبو نخت حتى تعاغو يوج باخ بوجو واو يوج اشتحاد يند بوسودن دال القرآن شهر لعمي وش تحق بقوي وش سجين جوش سجا بقوي وش سجين جوش سجا ضخ عازب كشتات أزوه داو قيم الدين هذا يوم جورتي خجوه زوه داو داو يغزلو خجيت سجات يوخ داو شيناوت أنت سجا اشتتريزم ويقوش باغرش ضرب جدو قمل دي هر نياسر يشجران تكنيكومي خوش مخلر ريسبوبليك مسيوش ديشر وجدينش سحاق профилактические мероприятия دقاحيان امر دندر يفكرني عن ينزبك سنت اتجادين فيكلج اقني قاده بحاج بلقشقي يوزيد مرجو فريدس نيس نقليل بيش ديك شحمن تقوش خلج زوم خونياق باباس كي نخدق دوش ياقي اش ايغ بل بحند شاش بغدل دون دوزش تخلر قچا جان مس ليخ ديزت حن الچ ايغرت انا دري ديك دري ويداش دتارد ياخ ستودنتش حق داق عالمناخ الوقت باشا حلقوا بسكولي دالر من داسي نوختي من أبوها سوا ميحسك واتسا سرغوت آيوت اكشور كود من حراوغش ما بزامس خان فوسم داس والر تصدوخ دلاش آلة تقصار بيتسليش والر نب مياش بواتسليا حلقوا بيالي دي هنا زكيبيون الكزغاش ماشي رسا دير نحكي تنخوة كورت مشن دير حقاب يحكي مشن نايوبر سوها هار بيسم يموت يك بشتر أكتجر هار دينا ماجر حار بيان موضوعنا كم فلاج فورم تيوبش أخراني بودي كشعبولية مش بينو أزري تطلع توكي بوس المخبور مش خبزات لامزي لا دكتا سديال صح ماجي إياك نعبد وإياك نستعين لازم ديال حقوق بأس حقوق السن ودي أخاس نيش نقع نيش يلح سياش ديالي قيكر كتش ديالي حصر حار بيان سك مش تدرسنا مش والله قالي شو بدوش متشدس صحان السب والسقر مشرك وكرس زوات تجاه سو إيالج دالو بنوبي سو سقر شيء يكتب لي كرس ناها داش بيزوي نف بيزوي نيا ليرن بيزوي يتقم خوكي وبارة وخوكي أنياج هاتو هو باشا ويتيش دواش حاطة حاطة دي هاتقم سو فيدرال تراسوال سيبول أبو تشخص نخ هذا أبي وموت والحياة جواب غش بوش خونو خصنا شو بخير كوبيس عطيك واش بس كده بيبرس ميخدي أمرق ستيبا واش خدرج دقوا غل غير ريسبوبليك دن غلو قايلش أرخلين فيكلش مسيوش ديشر учреждениеш و سيميناري كيرتر دوت أوتيا خاطر دجاش تبيرش تيغير غلو قجداش خر خوش مخلر تصغر دا دولو ديكادر تصنادر دوزر ويدي صار دوك واش تدوه دي سنة أشي يعني دوك دوه دي سكتيمتينا جوجا ترى وغوان تدوها يضوها شي دياني ناني برا جاسك قيمتينا جوجا ترى دا يضوها تطلق الشبك
تدا تغن شو ديش دلار ويغ نخل بلار وي اشتخل دلار ياش وي اوز حق وقتش اتش بچا ترى يرمو غش دونش هيا تار تديش دا عشقان دقمشي تديش دا عشقان يرمو همي يرمو ديش متجات терроризм и экстремизм яхш дешет хак дыкым дат дешаш да хожды тыгыныр ваша хитр кагишна халк дуак шейвах ранисник лаха харчыг юхкет сакыт ихдуатсылк иш дитсыр шаш ихкет сыкытыш зулум хошты хихыч хаматиш цитиш шемих квахыр цигбол бір дывыди кыряхыш аздан хаттырдыр тыгын доштина исламский терроризм яхш хандут сук алыр исламский терроризм яц وي وصلنا خيق برت خبواتش داحي وقتش قمالدس خارتش نياخت والي اجر كيرتر ديخ كيفالنيس قاجرت تيباش موتيجينيس ونشا دك خلديس شواغو حلات واخر ميرش واخر يفيرزويش شين غودي نخبولك وين يلا وين ايش جوات جوا قش قمن قرويت حش لواغش لاتش دولج دو غلقش عاداتش يلا ويت دوزدن دوات شلوش حماشت ايخ بنا هو مخكر دعبخا شوي دياش نوانوشتيون خطر ديا شوي لوق بيش بول قلشناخا خطر ديا قد سمخ رابخا مخ شوي عادات شوي نظام وقتي غترجع عودوا بول بس ودال نزلوا بين لوردل نيسشنا دالخ اختي بارفاش خطرش دي شرقي учреждениеш дақо худулждым ал дез буақичнахыги едін виклышки ладух ятумил булчметики гинна хулылк организатор жағчыл ыш сарчам қыл руха хуқ мероприятий что зулмаду хул пейт булжелк меже фрида хулхо марина гольднян хаваш кертхамыш قدول شخاميخ ميخ داز داينش экспонатыш эрге кай масык диган туган царакч мек токмерч музей фонд евкор нянёзбек музей дадылар был дикарях арби мек багаж шинден десовотыш хазденз да молга тигнисвенчен этого божгу окне катигнисилар та корреспондент Магушня Азалина исторический лархом болча хамаш цан ханзмех тохкама музей керт экспонаты же хежер хой теркамта изыр царшой куцыц арби мех кырчы пачаху вай мех дяндыныш дезыш соғатыш каж атухубы мас болчы вай республикарчы бахар хой же шитай пардола сахти дато салхажи дашой дато я хамаши иштгози езыч мехтигиш карьеныч хамаш гехтырч охос хетыш бы жбаргмелейнырыш экспонаты что музей хенч об ларх мехет ан элче царк حجري باغج ملبود ومخكر نخمو أخي وصحيج دوق شكولر بيرج أخ ستودنتش أخ تان دحوق أخص حماجي لارمي حماجي شحيتا بدارك جات سني بدارك جيش از وي قملارخر وي غلوالارخر وي موخلارخر وين уважать دج حمد از خص حماجي وين باجينيوستي باميس وي دبخاش داشت Баргениостей хамдыс, вейдизлышт запомните долж хамдыс. Республика кульгал хоче шедайлар иш экспонат жмех тохкама музея директора иждар евкурняган Юнусбек арби мех квахачхан цунден хынырыш арби пачахо Салман бен Абдель Азиз Аль Сауд ден соугат чаллар хме даз дашини республика бахыр хошти ан белгылдерцу цудо ж музей лил дидес цу соуг цигдадылар Арсанов дени шейх лил дяда шот эхкара измех дян соугат денерве цун ви его Арсанов Ибрахим. И мы гордимся этой новой историей нашей республики. Впоследствии они будут занимать головное место в нашей экспозиции. И мы хотим от имени коллектива выразить вам слова благодарности за пополнение нашего фонда. Изганс дуqbaq larxım buluji mektohkama muzeye han elçi su eksponatı yuajt ehniş diozit istori kert ağanışı Республика diye yuaj ben niqi. Тахынвай успехи в экономическом плане. Да, ертахынвай яхамаш хачылар, и музей димхан развиватыры, вайкамын история хахукыр, сибут мдир камын. Акцин скета деже димхана, что пачахлары доқыл дежді тхочалы. Алай республика мехдянтин соуғытыш аукционышки музейшки ухдыр ғолық адытханлат. Тғайсылғыш ноябре Москве Масазвай республика викалыш болчағыш лочу дахыр геологик әхетім аукцион. Тигва шаққита ақч регионы мискічнаға ғоде дахыржды должды. Республика күлгіл хочы тиндикті ал соуғытышды тығанашдинах музей. Цуйық әйет сұн сұртлақтыш елы майдылги. Тғайсылғыш бәшіраш ұлбаседі Кавкази лилдя турие. Искордяхыны тға біртибал қыруемех кірчтерско алыч юрты. Честь именно главы республики сделанная. Мы видим барельеф, это из чистого золота медаль шестигранная, вы видите.
за развитие спорта на Кавказе. Ухтай парьолайыз экспонатыш халлелер хачкердыш музей астач стендыта халит ил юлыш болхлы. Алай республика столицы Белгылдяхка цунляр халляхтындак. Масяк шудялчы республика мехтохкому музей дуала хуге ко эзер квадратный метр юламейд. Тикше шимо тик далуатиге хар экспонату. Могышняк анзалина қуарыхой Тимур кертуамыш. داخل شون اعتقابم یک کوی قان خبول خودتون باز هد از سوتیشوت عدیکی وز لدو خرابر کل بیستی عقل خیلش